Кылын таппай мактанба, орын таппай мактанба, кумарланып жыттынба, ойнап босқа күлүгө. Бес нерседен кашык бол, бес нерсеге асык бол, адам болам десеңиз, тилүүн, өмүрүн алдында оған кайгы жесеңиз, өйсең, өтүрүп мактаншак, еріншек бекер малшашпак, бес душманын билсеңиз, дала, еңбек, терең ой, канагат ракым ойлап кой, бес асығыз көнсеңиз, жамандык көрсең нәфрәтле, сүйтүп көңүл тыйсаңыз, жакшылык көрсең ибрәтле, оны ойга жазсаңыз. Алым кылмай немене, балалыкты кыйсаңыз, кылмасам да оксап бак, боргалыкты көрсеңиз, ондай болмак кайда дием, айтпа, кылым сөйсеңиз. Сізге кылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңиз, дүниеде өзі, малда өзі, калымга көңүл берсеңиз, білгендердің сөзіне махаббатпен керсеңиз, акыл сенбейсеңиз, бір іске кез келсеңиз, аксакал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты, акылменен жүрсеңиз, надандарға бой берме, шын сөзбенен өлсеңиз, аят хадис емес қой, көпір болдың демес қой, қанша қырсын келсеңіз.